بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله. ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا. إن عليك إلا البلاغ. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها الفوز بدار النعيم والنجاة من عذاب الأليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى أفضل الخلائق أجمعين. أما بعد، مشاهدينا الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وأرحب بكم أحر الترحيب، فأقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, manga kataw-taymanghuran, hitukbal taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagsarang-sukul iban pamudji sin yari na isab kitaniyu dihilan waktu mamiyu-tiyu karna' pagpangadji' sin kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin pamandu' sin Nabi taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In ini manga kataw-taymanghuran, itung dayn ha manga ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa ipun niya, amu in misan pa biyadiin na in kaligapan, tiyutudju sin kaniya pa kaniya, masi-masi awn da waktu taniyu ha tungud sin pag-agama, pag-ingat, paghati sin pag-agama. Alhamdulillah, manga kataw-taymanghuran, in ini karayawan, pahala' salaggu'-laggu' ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran, masa taniyu ini na nag-inda-ginis na in kahalan sin manusiya'. Nagbubuga'-buga' in masa taniyu ini sin pag-iyanun sagay. Sumagawa', wala' miyuga' pa amu in nagpapanjari ha manga sagay, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na manga kataw-taymanghuran, in kitaniyu, umingat kitaniyu sin pag-agama aturan sara', ha supaya kitaniyu makaingat magmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab karna' in ilmu', in iyan hikasung atawa parsababan maawn in pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kaw nagmamabuga' na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun na ikaw mabuga' manga sagay. Sa' manga sagay na in mabuga' kaymu. Karna' in Allah Subhanahu wa Ta'ala amuna in gapi' mu. Sabab in Allahu Ta'ala, giyagapian niya, piyaparihala' niya in manga sila nagmamabuga' kaniya. Allahu Akbar. Jari niya manga kataw-taymanghuran, in pangadjian taniyu waktu duman ini, pagkayari kitaniyu bihaun ha lawm sin bulan Sapar, laung sin bangsa ta, ha bahasa Arab Safar, na in pangadjian taniyu amuna in pagtulak bala' ha aturan. Sabab karna' in bulan Sapar biya' ini, kabiyaksahan sin bangsa taniyu, amu in magkadtu pa higad dagat. Na unu ba in manga ini manga kataw-taymanghuran? Kakahinang biya' ini, amu in sabulakan sin imam, sin kakaun bugas, iban sin dagat, sarta' paanurun na, paagarun, patulakun in amu in manga kakaun, ginisan na tiragbusan. Kiyuning kaunun iban sin manuk. Na unu ba ini manga ini manga kataw-taymanghuran? Tantu na sadja in manga kakahinang biya' ini, na kitaun taniyu bang unu in kaawnan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam iban sin manga kasahabatan niya. Paghinangun nila ini, biya' ini hantang, pag-abut sin bulan Sapar, tantu na sadja, wayruun manga kataw-taymanghuran. Dayn ha sabab yadtu, kahatihan sin kitaniyu, nagdaraawa bariman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha tatkala guwa' na siya dayn ha pamandu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam iban sin manga kasahabatan niya, tabi'in, ha tatkala guwa' na siya sin pamandu' in siya bukun na ha aturan. Naam, manga kataw-taymanghuran, bukun na siya ha aturan. Sabab karna' in kakahinang biya' ini dagbus, amun madtu pa higad dagat in ini, singuran ha kakahinang sin manga tau kupur. Na-adapt sadja sin kitaniyu, bangsa taniyu, in kakahinang ini. Ampa in manga ini, manga tau Hindustan, na in kaawnan nila, biya' ini. Awn pagpusbaun nila, pagtawagun Kang River. Dayn didtu hadtu sila, biya' manga magpunpun. Sarta' iban pang'itikad nila hisiyu-siyu in mapatay dayn didtu ha yadtu, sahid kanila. Na in ini manga kataw-taymanghuran, asal liyalangan kitaniyu sin sara', in di' kitaniyu pasinurun pa kakahinang sin manga tau nag-aagama madugaing dayn ha agama Islam. Sabab karna' in agama taniyu sampurna' iban dayn ha hadarat pa sin Allahu Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, di' matuk, wala' kitaniyu tiyugutan sin sara' in sumingud pa dugaing agama nagkukupur pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na in manga ini manga kataw-taymanghuran, adab sin manga kiyamaasan taniyu yadtu. Na biya' na sin kiyapangadjian taniyu, in manga kiyamaasan taniyu, kahulmatan kanila, kiyaulungan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na in sila yadtu nag-agama sin diin-diin in simampay kanila. Ampa masa taniyu ini, di' na manjari masi-masi na mayan kitaniyu manghinugas. Laung ta kaput sin kiyamaasan, hangkan na kita magtulak bala' pa higad dagat. Wal iyadhu billah. Di' na manjari manga kataw-taymanghuran, sabab karna' yari na simampay kātu'niyu, naglatus lagbas na in panghindu' aturan sara' kahukum-hukuman sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na manga kataw-taymanghuran, in pangadjian taniyu ha waktu duman ini, pagtulak bala' ha aturan. Sabab karna' pagka in kakahinang nasabbut taniyu yadtu bukun ha aturan, na in agama taniyu sampurna'. Awn pagtulak bala' ha aturan. Biya' diin manga kataw-taymanghuran, insya Allah subhanahu wa ta'ala, amu in pangadjiun taniyu ha waktu duman ini. Manga kataw-taymanghuran, kiyapangadjian taniyu sin simana limabay, in manga bala' magnaug dayn di atawa magjatu dayn di ha dunya, in sabab niya way dugaing unu-unu, amura in maksiyat pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, laung sin Baginda Ali radiyallahu anhu, وما رفع إلا بتوبة. ما نزل بلاء إلا بذنب، وما رفع إلا بتوبة. In bala' di' siya manaug buat malaingkan in sabab niya maksiyat, dusa pa Allahu Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, in hikatulak kaniya amuna in pagtawbat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu in magpatikupu' na kita mangayu' kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in yan panghimati na, pagpatumtum sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin in manusiya' na miyabut na pa hinang hikamulka' kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Manga kataw-taymanghuran, in Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat bayng ulungun, sangat bayng kasihun. Sumagawa' ayaw taniyu kalupahan, in Allah Subhanahu wa Ta'ala pangsan in siksa' niya. Sarta' nagsisipat in Allah Subhanahu wa Ta'ala bungsi, dugal, mulka' kandasiyu pa manga tau simusulang, makusug magmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, magsirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maghinang habup sin bukun aturan sara'. Tuminggal sin manga piyawajib, labi-labi in pagsambahayang lima waktu. Mabungsi in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang amu in kimaruk na, atawa lumabbaw na in pagmaksiyat sin manga manusiya', in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagparman, فلما آسفونا انتقمنا منهم فلما أغضبونا بعصياننا. Ha tatkala parman sin Allahu Ta'ala, piyadugal nila na kami, piyabungsi nila na kami sin pagmaksiyat nila, piyamahulihan namu' sila. Amuna in manga bala', manga kataw-taymanghuran. Kiyapangadjian taniyu sin limabay, manga ummat nakauna, piyarahan kanabi-nabihan, wala' nagparachaya, nagsirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagtaas takabbur pa hukuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' niyarad. Unu in piyajatu kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Piyaratungan sila bala'. Piyaratungan sila siksa' dayn di ha dunya mahinang pamintangan sin kitaniyu huling masa. Na in tau mamintang amuna in masannang laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, lappas dayn ha siksa'. السعيد من يتعظ بغيره. Sabda sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in tau masannang, amu in tau magpamintang siya pa jimatu, pa tau dugaing. Pa amu in dugaing dayn kaniya, mamintang siya. Na in manga ummat nakauna, jaruhaka, kimaruk in pagmaksiyat, hinang sin Allahu Ta'ala pamintangan sin kitaniyu. Na bang in manga manusiya' masa taniyu ini, huling ummat ini, biya' sin kiyasakupan taniyu, wala' da namintang, amuna in piyagkarungugan sin taynga taniyu, kita' sin mata taniyu, in jimatu ha kahula'-hulaan, piyaratungan bala' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalapnas, na samua in maas bata', ibuhan, piyuan, bay, families, nalunsad. والعياذ بالله. In ini manga kataw-taymanghuran, sabab sin wala' namintang. Wala' namintang manga kataw-taymanghuran. Na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, in iyan, asal biya' sin Mahasuchi Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala. ألم نهلك الأولين, unu wala' namu' ka binsana', jiyuljana' in manga jaruhaka ha ummat nakauna? Manga ummat nakauna wala' namarachaya, nagsirik pa Allahu Ta'ala, wala' namu' sila jiyuljana'? Tantu jiyuljana' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha manga kanda Fir'aun, kanda Ad, kanda Samud, kanda Qarun. Ginisan, piyaratungan siksa' sin Allah Ta'ala. Nagparman in Mahasuchi Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ثم نتبعهم الآخرين. ثم نتبعهم الآخرين. Mahuli ampa namu' pasunurun, paurunun, in manga sila ha ulihan. Amu in simungud da biya' sin kakahinang sin manga ummat nakauna, nagsirik, nagmaksiyat. والعياذ بالله. ثم نتبعهم الآخرين. Parman sin Allah Ta'ala, mahuli, paurunun namu', siksaun da in manga ha ulihan dumatung, amuna in kitaniyu ini ummat kahinapusan. Dayn para na sadja in kitaniyu manga kataw-taymanghuran in siksa' sin ummat ini ha adlaw akhirat na. Bukun na dayn di ha dunya pajatuhun, sabab karna' kitaniyu na ini huling ummat. Wayruun na dumatung mapuas taniyu, wayruun na mamintang. Dayn ha sabab ha adlaw akhirat na katan. Allahu Akbar. كذلك نجزي المجرمين. Parman sin Allah Ta'ala, biya' na yan in panumbas namu' siksa' ha manga tau jaruhaka, manga tau maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna-muna na in pagsirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagsirik ini manga kataw-taymanghuran, masa taniyu ini limabbaw. Hangkan na laung sin manga ulama, in manga mushrik, magsisirik sin masa ini, labi mangi' dayn sin magsisirik masa nakauna yadtu. Ummat nakauna yadtu. Sabab mayta', in manga sila ummat nakauna, biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فإذا هم يشركون. فإذا هم مشركون. In manga sila magsisirik sin timpu nakauna, bang ha waktu kahayangan na nagsisirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiyalulupahan in Allahu Ta'ala. Sumagawa' ha waktu kasigpitan mayan, biya' na sin kahalan, simakat sila pa amuin kappal adjung. Dayn duun mayan ha gitung laud, parman sin Allahu Ta'ala, nag-alun. Nag-alun panjang. Unu in hinang sin manga tau mushrik ini, nangayu' duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulus ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakatumtum pa Allahu Ta'ala. Manjari naparihala' mayan sila, simampay na sila dimunggu', nagbalik na sila pa kasirikan. In hati niya, in manga sila ummat nakauna yadtu magsisirik, ha waktu kahayangan, magsirik. Sumagawa' bang datungan sin kasigpitan, makatumtum pa Allahu Ta'ala, manawhid, mangayu' duwaa pa Allahu Ta'ala. Na, mayta' yadtu nahinang, labi mangi' in magsisirik sin masa taniyu ini, sabab in masa taniyu manga kataw-taymanghuran, sibu' da in kahalan mahayang, iban sin kahalan masigpit, nagsisirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, والعياذ بالله. Ha waktu kahayangan, nagsisirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ginisan na tiragbusan in piyangangayuan duwaa. Nangangayu' pa dugaing-dugaing gud, pa manga katampat-tampatan, yaun na in naghabay-habay, piyagtatawakkalan na, pagsirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha waktu kahayangan, bang paratungan sila sin bala' in masa taniyu ini, unu in jumatu, magsirik da pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pila na in kiyasakupan taniyu, piyaratungan, diyatungan, masakit, musiba, in matali' magtuytuy, na siyukut kitaniyu sin tampat. Sumakat bud magkuan madtu, maglabut madtu hadtu. Pagsirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiyukas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin kasigpitan, in natali' siyukut sin tampat. Nagsirik pa Allah Ta'ala. Hangkan na, in magsisirik sin masa taniyu ini, labi mangi' dayn sin manga ummat nakauna yadtu. Sibu' da kahayangan iban kasigpitan, nagsisirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na ini, biya' manga nag-indahinis na, in manga bala' nagjatu, ha huling masa ini dayn. Kiyasakupan taniyu hambuuk hula', tu bala' nagsunud-sunud, والعياذ بالله. Na in ini manga kataw-taymanghuran pakaradjaan, di' taniyu kabayaan jumatu ha hula' taniyu. Dayn ha sabab yadtu, ingatun sin kitaniyu in pagtulak bala' ha aturan. Unu manga kataw-taymanghuran, amuna in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bunnal tuud, ya Nabi Muhammad, ya Muhammad, piyarahan namu' in manga ummat nakauna, nakauna dayn kaymu, manga karasulan, kanabi-nabihan. Ha tatkala wala' sila nagparachaya, فأخذناهم بالبأساء والضراء. Na siksa' namu' sila. Piyaratungan namu' sila bala' sin بالبأساء, amu in kasigpitan ha kabuhianan, giyutum in hula', والضراء, iban sin sakit, musiba, piyaratungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panagnaan, panghimati kanila. لعلهم يتضرعون. Parman sin Allah Ta'ala, supaya sila magpatikupu, magtawbat, mangayu' duwaa, mangayu' kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa' unu in hinang sin ummat nakauna, فلولا, bang sadja, فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا. Bang sadja sila, parman sin Allahu Ta'ala, ha waktu dimatung kanila in bala' panghimati kanila, nagtawbat sila, nagpatikupu sila pa Allahu Ta'ala, nangayu' sila kaampunan pa Allahu Ta'ala dayn ha pardusahan nila, nagparachaya sila, tinggalan nila in pagsirik, parihalaun namu' sila, lappasun namu' sila dayn ha siksa'. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا. Sumagawa' unu in jimatu kanila, ولكن قست قلوبهم. Sumagawa' unu in hinang nila, nagmatugas in pangatayan nila. Nagmatugas na sila ha hinang jaruhaka, maksiyat, pagsirik pa Allahu Ta'ala. Wala' nagparachaya pa manga kanabi-nabihan. وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Dayn ha sabab yadtu, piyangari-ngarihan na kanila sin saytan in kakahinang nila. Nanuytuyan sila sin hinang sulang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampay liyapnas na sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin siksa' ummat nakauna. فهل ترى لهم من باقية؟ Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha kawman sin Ad, piyaratungan siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فهل ترى لهم من باقية؟ Awn ka kita' mu pa nakapin dayn kanila? Wayruun nakapin dayn kanila misan hangkatau ha waktu piyaratung sin Allahu Ta'ala in siksa' niya. Allahu Akbar. Hati niya, manga kataw-taymanghuran, na ayat ini in salaggu'-laggu' hikatulak sin bala', amuna in magpatikupu kita pa Allahu Ta'ala. Magtawbat kita, mag-us-us pa Allahu Ta'ala, mangayu' kaampunan dayn ha pardusahan ta kaniya. Mangayu' kita duwaa pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan in pagtulak bala' ha aturan. Bang kita di' mabaya', mabiya' sin manga sila yadtu. Atawa mabiya' sin manga hula' kiyasakupan taniyu, diyungug taniyu, nalapnas in paghula' nila. Nalungsad in pag-usaha, in kabuhi' sin piyuan ibu manusiya', والعياذ بالله. Amu yan, manga kataw-taymanghuran, لعلهم يتضرعون. Hangkan na diyungug taniyu in parman sin Allah Ta'ala, فلولا, bang sadja sila, إذ جاءهم بأسنا تضرعوا. Ha waktu dimatung kanila in panghimati, bala', panagnaan, amu in warning bang manga katu', تضرعوا, bang sadja sila nag-us-us, nagtawbat, nangayu' kaampunan, nagpatikupu, nangayu' duwaa pa Allahu Ta'ala, nagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, malappas sila. Sumagawa' nagmatugas in pangatayan nila. Amu yan, manga kataw-taymanghuran, in pagtulak bala' ha aturan, amu in subay malunuk in pangatayan ta, bang kita makarungug sin hukuman sara', ayat sin Allahu Ta'ala, pagpatumtum, panghimati sin kasaan ta, ayaw kita dugalan. Sumagawa' mag-us-us kita magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan in pag-iyanun hi Ali radiyallahu anhu, وما رفع إلا بتوبة. In bala' nanaug sabab sin maksiyat, di' siya hikasulak, di' siya hikatulak, buwat malaingkan ha tiranan sin pagtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umar ibn Abdul Aziz, itung sin kaibanan manga kaulamaan, hikalima, Amirul Mu'minin, Allahu Akbar, Umar ibn Abdul Aziz, rahimahullahu ta'ala. Unu in kaawnan niya, In kaawnan niya, manga kataw-taymanghuran, Amirul Mu'minin siya. Jimatu لما وقع الزلزال في زمانه كتب إلى عماله في البلدان فأمرهم أن يأمروا المسلمين بالتوبة إلى الله والضراعة إليه والاستغفار من ذنوبهم. Ha waktu masa niya naawn in bala', in naawn in linub. Naawn in linub ha masa hi Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu. Unu in jimatu, manga kataw-taymanghuran, siyulatan niya, nag-order siya magtuytuy pa manga nakura' general niya, pa manga mayul niya, bang manga masa taniyu, bihaun. Pa tiyap-tiyap kawman, hipaparaak in katan bangsa Muslimin magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban magpatikupu pa Allahu Ta'ala. Sarta' mangayu' kaampunan sin pardusahan. Allahu Akbar. Ha supaya di' sila, ha supaya hikatulak in bala'. Allahu Akbar. Pagtulak bala' ha aturan, manga kataw-taymanghuran. Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu. Allahu Akbar. Biya' ha yan, manga kataw-taymanghuran, in pagtulak bala' ha aturan. Awn pa biyayta' hi Ali radiyallahu anhu. Pagtulak bala' ha aturan, laung sin Baginda Ali radiyallahu anhu, ارفعوا البلاء بالدعاء. Allahu Akbar. Salaggu'-laggu' hinang ini, manga kataw-taymanghuran. ارفعوا البلاء, tulakan niyu in bala' sin pagduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangayu' kaw duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na biya' ha yan, manga kataw-taymanghuran. Sabab in duwaa, manga kataw-taymanghuran, na in iyan siyabbut hi Imam Ibnul Qayyim rahimahullah. Kitaa niyu in laggu' sin pagduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamman isab, manga kataw-taymanghuran, in pagduwaa sin kitaniyu, amu pabutangun taniyu ha bubutangan niya. Ampa adapun amu in duwaa, duwaa pataas laung niya biya' yan, laung ta ini harap pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu kaw hati duwaa pataas pag-iyanun, sumakat pataas bud. Astaghfirullahal azim. Na ini yadtu duwaa mangdahi dammayan sin bala' sa pagsirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa laung ta pagduwaa na bukun na ha aturan sara' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Biya' na sin pagduwaa jamaa, puas sambahayang pardu, na in iyan, in hukuman niya bid'a, manga kataw-taymanghuran, sabab karna' bukun biya' ha yan in kaawnan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, iban sin manga kasahabatan niya, pag-ubus magsambahayang lima waktu. In kaawnan nila, magkuwan sila, magdikir pa Allah Ta'ala. Amu in wirid, biya' na sin 33 Subhanallah, 33 Alhamdulillah, 33 Allahu Akbar, sampay sampurnaun لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Iban sin kaibanan wirid. Biya' yan in kaawnan nila. Hati niya, manga kataw-taymanghuran, in pag-iyanun dayn di ha ini, pagduwaa, amu in ha aturan sara' damikkiyan. Ha supaya hikatulak in bala'. Ampa adapun pagduwaa ha bukun aturan masa taniyu ini, astaghfirullahal azim. Subay awn mapatay, ampa makatali, magpaduwaa salamat. Na unu ini, manga kataw-taymanghuran, in ini bukun ha aturan. Sabab in pagduwaa salamat, pagpajamu, subay awn mapatay masa taniyu ini, ampa makatali magpajamu. Astaghfirullahal azim. Na in ini, manga kataw-taymanghuran, bala', biyangkatan sin bala'. Sabab in asal sin jimatu, nawapat in tau kalasahan niya. Na manjari magpaduwaa salamat atawa magpajamu laung niya bihan. Na, di' tupun, manga kataw-taymanghuran. Sabab in pagduwaa salamat, pag-iyanun atawa pagpajamu, apabila kaw datungan sin kakuyagan, datungan kaw karayawan, magpaduwaa salamat kaw, magpajamu kaw, pagsarang-sukul pa Allahu Ta'ala. Ampa adapun nawapat in kalasahan mu, magpaduwaa salamat, in kaibanan pa tudju na adlaw Jumaat. Bukun da laung niya pagtu, bukun da pagpitu, a'udhu billah. In ini, manga kataw-taymanghuran, uyig kitaniyu. Sabab karna' di' taniyu kaakkalan in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' taniyu kaakkalan in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiyaingatan sin Allahu Ta'ala in puun sabab sin kakahinang taniyu. Mayta' nagpaduwaa salamat ha adlaw Jumaat bahasa? In puun sabab niya, sabab miyatay kuwan. Hangkan na in ini, manga kataw-taymanghuran, pagduwaa, gam mayan manghakut sin bala', sabab paghinang sin hinang bukun ha aturan sara'. Na in hinang amun biya' manga sulang biya' yan, in iyan dayn ha manga sabab salaggu'-laggu' paratungan sin Allahu Ta'ala bala' in kawman. Parman sin Allahu Ta'ala, فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Kita' niyu in ayat sin Allahu Ta'ala, subay humalli', humundung in manga sila sumusulang ha aturan sara' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mayta' bang sila masi-masi magmatuwas, huminang sila sin hinang bid'ah, bukun ha aturan sara', tali-taliun nila, para أن تصيبهم فتنة. Datungan na sila tuud yan, parman sin Allahu Ta'ala. أن تصيبهم فتنة, para datungan sila fitna. Bala' dayn di ha dunya. Salaggu'-laggu' bala', manga kataw-taymanghuran, amun man tumugas in pangatayan. Tumugas in pangatayan dayn ha magad ha aturan sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul niya. أو يصيبهم عذاب أليم. Bang sila wala' kiyugdan dayn di ha dunya, ha adlaw akhirat, kugdanan sila sin siksa' maul-ul, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na laung ku kaina yadtu, in pagduwaa ha bukun aturan sara', gam mayan manghakut bala'. Na biya' ini in pag-iyanun, mangayu' duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha aturan sara', manga kataw-taymanghuran, amu in agarun mu in amu in kaawnan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. In kaawnan niya, magduwaa siya ha manga waktu, ha manga waktu tataymaun in amu in duwaa. Unu in waktu ini yan? Waktu nagsusujud kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasuuk-suuk na kaw. Waktu tunga' duun yaun na dayn duun yan. Us-us kaw pagmangayu' duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban katan waktu, mamman amu in di' na kaw biya' sin hinang sin manga amu in manga kaibanan. Puas-puas sambahayang pardu, magjamaa, magduwaa. In yan bukun aturan. Sa' bang kaw mangayu' duwaa, kanya-kanya na biya' yan. Katan waktu, ukab yan, manga kataw-taymanghuran. Angkata in lima mu, mangayu' duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab in iyan hikatulak sin bala', laung hi Baginda Ali radiyallahu anhu. Na, Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, unu in agi niya? الدعاء من أنفع الأدوية. In duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in iyan dayn ha manga salaggu'-laggu' hikamumpaat, hikauli' sin masakit, hikaku' sin musiba. Allahu Akbar. من أنفع الأدوية. Dayn ha sarayaw-rayaw hikamumpaat ubat sin unu-unu masakit, musiba. من أنفع الأدوية. وهو عدو البلاء. Laung Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, in pagduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in iyan satru' atawa kuntara sin bala'. Subhanallah. Karna' in Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang awn amu in laung ta aramala, kumugdan pa kawman, siyara' niya in magkunut. Magkunut ha katan waktu. Biya' sin nahinang sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, makabuhi' niya, ha lawm sin hangkabulan, nagdaak siya magkunut biya' yan. Ha katan waktu biya' yan, lima waktu sambahayang pardu, magkunut yadtu. Mayta'? Sabab sin awn aramala. Awn aramala, manga kataw-taymanghuran. Na ini duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikapagang sin bala'. Sabab in bala', laung hi, in duwaa, laung hi Imam Ibnul Qayyim, kuntara sin bala'. Mayta', unu in hinangun niya? يدفعه. Agpangan niya, sulakun niya. Allah, palayuun niya. Allahu Akbar. ويعالجه. Ubatan niya, bang bala' sakit, ubatan sin duwaa. Allahu Akbar. ويرفعه, tulakun sin duwaa yan in bala'. Subhanallah. ويمنع نزوله, pagangan sin duwaa in bala', amu in sung lumaug mari pa bumi. Bang kaw nangayu' duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapagangan niya tu, di' maawn. Subhanallah. أو يخففه إذا نزل. Atawa pagaanun niya in bala' apabila jimatu. Subhanallah, in kalabbihan sin duwaa, manga kataw-taymanghuran. Salaggu'-laggu' hinang hikatulak sin bala', hindu' kātu'niyu sin sara'. Hati niya di' na kaw kalagihan madtu pa higad dagat. Misan dayn duun sadja kaw ha bay, angkata in lima mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangayu' kaw duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, biya' bayta' niya, إن الله حيي كريم. Bunnal tuud in Allah Ta'ala, nakalandu' in sipug niya. Sarta' sangat mamura in Allah Subhanahu wa Ta'ala, tubus mamura. يستحي إذا رفع الرجل إليه يديه أن يردهما صفرا خائبتين. Apabila angkatun na sin usug in lima niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala mangayu' duwaa, nakalandu' in luman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in siruhun niya. Wayruun mahasil sin usug yan atawa babai naka. Nangayu' duwaa, iyangkat in lima nangayu' duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maluman nakalandu' in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, in kamura sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parahal siya in mangdirihil, in hirihil niya kaniya pa. Kalabbihan sin Allah Ta'ala. Sumagawa', kamura sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila angkatun na sin usug atawa babai naka in lima niya mangayu' duwaa, maluman sipug in Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, فيردهما صفرا خائبتين. Amu in siruhun, wayruun mahasil sin tau nangayu' duwaa yan. Tantu na sadja, awn na sadja mahasil niya. Unu-unu na dayn ha karayawan, rahmat salaggu'-laggu'. Allahu Akbar. Salaggu'-laggu' na mahasil sin kitaniyu, apabila kitaniyu nangayu' duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unu, amu na in rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, من فتح له منكم باب الدعاء فتحت أبواب الرحمة. Hisiyu-siyu in naukab kaniya, dayn kaniyu, in lawang sin duwaa, na naukab na kaniya in kalawang-lawangan sin rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, manga kataw-taymanghuran. Dayn ha rahmat yadtu, hikasulak sin bala', manga kataw-taymanghuran. Hikasulak sin bala'. Na ayaw Ayaw isab biya' yan, biya' sin masa taniyu ini, laung ta biya' yan, magpakarungug kitaniyu, nangayu' duwaa sumagawa' sukna'. Wal iyadhu billah. Sukna' pa baran niya, sukna' pa kalasahan niya, pa anak niya. Wal iyadhu billah. Piyangayuan ta kaw laung duwaa. Suknaan ta kaw. Astagfirullahal azim. Duwaa nanghakut bala'. Na ini, liyalang kita sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Salaggu'-laggu' pandugahan taniyu ini manga kataw-taymanghuran. In panglang sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tungud sin sukna', atawa mangayu' duwaa, pamangi'. Sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hadith sahih, rawahu Muslim, لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير. Ayaw kamu magsukna' pa ginhawa-baran niyu, mangayu' duwaa, buwat malaingkan subay marayaw sadja. Mataud kasakupan taniyu masa taniyu ini yan. Utukan aku laung niya. Nabugtang aku laung niya. Astagfirullahal azim. Hikasud ku laung niya pa narka' jahannam. Wal iyadhu billah. Na ini manga kataw-taymanghuran, ayaw. Naglaung in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ولا تدعوا على أولادكم. Iban ayaw kamu mangayu' sukna' pa kaanakan niyu. Allahu Akbar. Masa taniyu ini, na limatag manga kataw-taymanghuran. Di' manjari ha maas suknaan niya in anak niya. Sabab karna' tumtumun niya in hadith ini. Adakala pagsusunan niya katibusan sin kabuhi' niya. Hipagtangis niya katibusan sin kabuhi' niya dum adlaw. Sabab sin sukna' niya pa anak niya. Sabab in duwaa sin maas, wal iyadhu billah, in duwaa sin maas pa anak tataymaun. Misan pa mangi' manga kataw-taymanghuran, nasabbut ha hadith ini, hangkan na in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naglaung, misan pa anak niyu, ayaw niyu pagsuknai pa mangi'. ولا على أموالكم, iban sukna' pa alta', mayta', unu in agi sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadith niya ini hadith sahih, لا توافق ساعة من الله يسأل فيها عطاء فيستجيب لكم. رواه مسلم. Sabab adakala kumugdan kamu ha waktu tataymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangayu' duwaa, dayn duun pajatuhun sin Allahu Ta'ala, taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa niyu mangi' yadtu. Taymaun sin Allahu Ta'ala in sukna' niyu. Wal iyadhu billah. Manga kataw-taymanghuran, mataud nagjatu biya' ini. Mataud nagjatu biya' ini. قصة واقعية, hambuuk kissa jimatu ha hula' Arab. Siyabbut sin manga ulama, awn hambuuk talib ha Ummul Qura. Nangangadji' biya' yan, Kulliyatus Shariah. Manga kuwait piyanglupahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in course niya. Nangangadji' biya' yan, Ummul Qura, Makkah Al-Mukarramah. Na manjari nag-exam, nag-exam biya' yan, makahati na kunu' sigpit in exam niya, manga kataw-taymanghuran. Pagpuas siya tuhaw puunta niya, nangayu' siya baid yan kan ama' niya, biya' manga mag-relax, relax siya yan. Manaw siya sin dum biya' yan, sabab sin biya' manga ampa ubus nag-exam biya' yan, magpa-relax. Na in ama' ini biya' yan, biya' manga istrikto biya' yan. Atawa laung ta biya' manga KJ biya' yan. Di' mabaya' biya' yan. La, laung niya, la, di' manjari. Na, unu in hinang sin anak niya, tukan ina' niya. Nagpagapi' biya' yan. Sabab in ina' yan, manga kataw-taymanghuran, dugaing iban sin ama'. In ina' na malunuk in pangatayan nila. Sabab sin kapapanjari kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mataas in atifah. In amu in kahanung, in kahanunut sin pangatayan. Dayn sin ama' biya' yan. Sabab hangkan na sabab piyalabi sin sara', labi taniyu pagbaktian in ina' taniyu. Tū darajat, ampa in ama' taniyu biya' yan hikaupat. Miyadtu na in talib ini iban kan ina' niya, "Ina', biya' ini maya aku laung magkuan, hi ama' di' mabaya'." Na, kiyadtu sin ina' biya' yan, in ama' biya' yan, mayta' sab laung niya di' mu dulan biya' yan sin ampa sa ubus nag-exam biya' yan. Buli na laung madtu. Na, diyuwa yan, high blood hati ku in ama' biya' yan, laung sin ama' biya' yan. Khalli laung niya yan. Nakatuwa na siya laung niya, paiya na, paguwa siya laung niya biya' yan, papanawa siya. الله لا يرد. Mamandi na siya. Pabalikun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kabtangan salaggu'-laggu' dayn ha maas pa anak niya. Sukna'. والعياذ بالله. الله لا يرد. Di' mayan siya pabalikun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yadtu na in anak biya' yan, gimuwa' na sin bāy niya na una. In ama' biya' yan, ha tungay lisu', nakabati'. Biya' kiyuba-kubahan, kiyublaan. Unu biya' manga kubla biya' yan, tungay lisu'. Nangasubu na, nakauli' na manghilutu. Laung sin ina', "Wayruun pa," laung niya. Wala' nakatug in ama'. Sampay yaabutan waktu pajar nagsambahayang. Pag'ubus nagsambahayang pajar, nagtagad. Nagtagad sampay kamahinatan. Nakaratug na hi utu', wayruun. La ilaha illallah. Pagmahinat niya na in ama' madtu pa police station, pa shurta. Pagkita' niya, nangasubu didtu ha tu. Awn laung niya manga hawadith, accident, jimatu biya' ini. Laung sin manga kuwan didtu, awn laung niya, laung sin manga pulis biya' yan, awn laung niya. Haram biya' ini, awn kuwan, hawadith, accident yan. Pagkita' niya manga kataw-taymanghuran, آخر من دخل الثلاجة ولده. Allahu Akbar. Kahinapusan piyasud pa morgue bang manga katu' atawa rape biya' yan. In ha hula' Arab, Saudi biya' yan, awn malaggu' kuwan biya' yan. May style rape biya' yan, sallaja in tawag biya' yan. Style, mahampay yadtu tuud nakalangga supaya di' mahalu' in pamaranan. Isud madtu in biya' manga nawapat biya' yan. Kahinapusan piyasud madtu anak niya. Allahu Akbar. Anak niya manga kataw-taymanghuran. Sampay siyabbut in kissa ini sin manga ulama, pamintangan sin kitaniyu. Nahinang pagsusun sin ama', katibusan sin kabuhi' niya, dum adlaw piyagtangis niya, sampay kiyakabtang niya, أنا الذي قتل ولدي بدعوتي عليه. Aku in nakapatay kan anak, ha anak ku, sabab sin sukna' ku kaniya yadtu. Allahu Akbar, hangkan na manga kataw-taymanghuran, agarun taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ayaw magsukna'. Sibu' da pa baran niyu, pa anak niyu, pa alta' niyu, sabab karna' لا توافق من الله ساعة يسأل فيها عطاء فيستجيب لكم. Di' adakala kumugdan kamu ha waktu hipagtatayma' sin Allahu Ta'ala sin duwaa, ukab in lawang langit, pajatuhun sin Allahu Ta'ala, taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa niyu. Allahu Akbar. Hangkan na manga kataw-taymanghuran, in siyara', katu' maas, bang kita diyuwalan pa anak ta biya' yan, na, laung sin bangsa ta, suknaan ta pa marayaw. Suknaan ta pa marayaw. الله يهديك, hidayatan da man kaw sin Allahu Ta'ala. الله يغفر لك, iyampun da man kaw sin Allahu Ta'ala. Na biya' yadtu manga kataw-taymanghuran. Pangayu' duwaa kami pa marayaw biya' yan. Na biya' yan. Sabab sin anak mu, dayn kaymu yan. Tumtumun mu. Dayn kaymu yan biya' yan. Unud, dugu' mu yan. Hangkan na manga kataw-taymanghuran, subay mu parilaun in dila' mu dayn ha magsukna' biya' yan. Na hibalik ta manga kataw-taymanghuran kahinapusan, pa amun kabtangan Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, in duwaa hikapagang sin bala'. Laung Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, وله مع البلاء ثلاثة مقامات. In duwaa awn tu tampat niya tudju pa bala'. المقام الأول أن يكون أقوى من البلاء فيدفعه. Panagnaan in duwaa labi makusug dayn sin bala', hikasulak in bala' di' jumatu. Allahu Akbar. Apabila in duwaa ta, iyagad ta in sara' biya' yan. Ha aturan sara' kita biya' yan, nagduwaa biya' yan. المقام الثاني أن يكون أضعف فيقوى عليه البلاء فيصاب به العبد ولكن قد يخففه إن كان ضعيفا. Hikaruwa tampat in duwaa malamma. Labi makusug in bala'. Dayn ha sabab yadtu jumatura in bala'. Misan kaw nangin duwaa. Sabab malamma in pangayu' mu duwaa. Adakala kulang in kaikhlas sin mangayu' duwaa. Adakala wala' naagad in aturan sara' sin pagduwaa. Sabab in pagduwaa yan, awn sara' niya biyan. Insya Allah ta'ala kapangadjian taniyu ra pangadjian duwaa in biyan. Na, jumatura in bala' yan. Sabab malamma in duwaa, makusug in bala'. Sumagawa' laung Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, misan pa jimatu in bala', قد يخففه, piyagaan, gimaan yadtu manga kataw-taymanghuran. Bukun na siya pangsan. Subhanallah. Karna' ini bayta' da isab sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, والدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل. In duwaa, magmumpaat yan, sibu' da manaug in bala', hati niya, pakaanun, gumaan in bala' yadtu. Iban sin wala' na manaug in bala', sabab sin nasulak sin duwaa. Hangkan in duwaa, laung sin Rasulullah, magmumpaat ha katan waktu. Amu yadtu in tampat hikaruwa biya' yan. المقام الثالث, kahalan laung ta biya' yan, hikatu, أن يتقاوما ويمنع أحدهما صاحبه. Magsibu' in kusug sin bala' iban sin duwaa. Magbak yadtu ha taas. Magbak manga kataw-taymanghuran in duwaa ta iban sin bala' pajatuhun. Magkinusugan yadtu sila biya' yan. Hisiyu na. Sabab sibu' in kusug kaniya-pakaniya. Na di' da jumatu manga kataw-taymanghuran, sabab karna' ya, kiyaagpaman ha taas, sibu' in kusug. Na ini, damikkiyan biyayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, وإن الدعاء ليرقي البلاء. Bunnal tuud in duwaa, in iyan tantu tuud, bakun niya in bala', ganta' manaug. Na bang sibu' da in kusug, laung Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, sin bala' iban sin duwaa, فيعتلجان إلى يوم القيامة. Sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, فيعتلجان إلى يوم القيامة. Magbak yan, magkinusugan, magbak yan. Sampay pa adlaw kiyamat. Amu na in pagiyanun hi Ibnul Qayyim rahimahullah, paggangan sin duwaa in bala'. Allahu Akbar. Sabab yadtu na biyak sin duwaa biya' yan. Sampay pa adlaw kiyamat, sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in hadith, أخرجه الطبراني في الدعاء وصححه الحاكم وحسنه الألباني في صحيح الجامع. Hadith marayaw sin manga kataw-taymanghuran, sahih hi Imam Hakim, iban hadith hasan, laung hi Imam Albani rahimahullah. Na mura-murahan manga kataw-taymanghuran, lappasun kitaniyu sin Allah subhanahu wa ta'ala, dayn ha unu-unu na bala', dayn di ha dunya, sarta' lappasun kitaniyu dayn ha amu in siksa' ha adlaw kiyamat. Mura-murahan piyapagbarakat sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban piyapagmumpaat kātu'niyu katan, in pangadjian taniyu ha waktu dum ini. نسأل الله عز وجل أن يجعل قلوبنا عامرة بالإيمان، ويجعل ألسنتنا ذاكرة بذكر الرحيم الرحمن، ويبعدنا عن كيد الشيطان، ونسأل الله جل وعلا أن يصرف عنا وعن المسلمين كل شر وبلاء وفتنة، ونسأله جل وعلا القبول، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.